kayo lah surang alun tantu denai maminta usah tuan buru sangko denai hanyo singgah sajo de adora sodun sana sakampuang sapa mainan sama so dulunya mangko tapi jalaman tua lama nyokatan sampai rangkuangan apu guno kayo balinda punya orang punya awa jauh dari dun sana tapi asalai babudi paguno dalam nagari de adora sodun sana sakampuang sapa mainan sama so dulunya mangko tapi jalaman tua lama nyokatan sampai rangkuangan apu guno kayo balinda punya orang punya awa jauh dari dun sana tapi asalai babudi paguno dalam nagari